Тұңшының таңдағы күні ол өсіткін көліміз. Хайди олар бұл шүртісті тудынырлар, хайди бостарының орынарын табарлар пазы еңені, хайди ұлғыларының шүрті соңдайларына тудын парыбзырлар, пұт анығларының сылтығылық хакас жонының өлізі. Бүйін пісірірні асықстағы лицейді үгірінчіскін олығыз Володя Майнагашевтың таныстырырбыз. Аның шүттазы, сақстары, бөгінері хостыры, пістің өшіткін паларының келір тузынағар сақсырыстық жоқтызығылар апарырбыз. Володя Майнагашев асықстағы школы лицейінің үгірінжізі, үгірітшілерінің олғанарының қынғанар қызы. Ол шоқ школадағы пансиондағы бірдел үкін ертпенже. Шақсы сарнап шытқан, постудынша атқан, чалақай олығыз қажында бірай керектерінің өнінді араласша. Ол прайпске пулсы вечерлерді ештірірге ведущий бүлші олпыстың. И сарнып зағапске прикілі. 11 класс неме ештірген, нашыл ештірген нәрілір. И олар аны алғыныр қады. Сені дауға жақсы тұтынша. Найны мағыт бала жағасы. Мен мінді үстіл ұржы тұқын мәрім интерната. Бірғытыпта көрбем, үшті бұл коридорды шүкіршүрген, артықшүрген. Бірде ол епті, ән күйін пасүрші. Бірде аның мінді ұсқылын шытқын бірде көрбем. И пятый класстың сығары аның тумбочкызын, шкафын асы, полочкызын, аның анды кебызықтары прайпиди шачи. Вот, вот андық аккуратный палы. Югрынчы Володя үш жылмының алында азылған күрішілер клазында. Шибер гепер олығысты олаңай күрішші тренерлер Асқыс районның хостия аймақтарының пір класқа шып талап алғаннар. Оларға күрістің айғазарға прай оңдайлар кемні пергенір. Полғанарға күнің сай тренировка ерче. Че югрыністі оларының пасқа кластағы олғанардың кенге сұрпшалар. Аннағар пұл күріс класына келген олғанардың прайзылы мұндық ойнемес оңдайларға сыдаспанар. Түрт бала хаттып еблерін зер айланған. Қалғанарын хаттық сынығыны тұрыстыры ертіп сқындып санерға шарер. Қайдар түшіргі санан езерілдір келгенді күрзі сінеме машина түші, анды қайдықты қызы сұқ келген машинның жәмінің қады жоқ түсі оғыныр, аның неме менің сұраныр, асықсар үгренігі барызың ба? Ну, мен қынған мұнды үгренігі же, мұнды менің неме анды неме друктарым мында бұл үйгірін жыңыр, барсықыныр алдың. Но мен тем, но үйгірінім, но аның перлерге сіңіз. Володя шақсы сарнапша, күрісті шидігдер бөлсік. Амды тізің шаячы олығыз әдөк школадағы театрда ойнап бастады. Амды хакас ойынында өн ролына ойнерға темнінші. Эх, сазы ұзын, сағызы қысқа. Саблан парзам, ол мен ойат қала суғар. Ол келістірі шазан пүлбейінжі, ерінің қажанда сырланман, пудра деколон пүлбейінжі. Шоқ, ол чалтырама сілі ғораттырды, менің хости пас шырырғы түрібен. Талана бар ба анда ойнерді? Ой, Хайдадар ол артистичный олық. Хайдадар мағыт ойынап ше. Прай жүрегін салче. Ол спектакльге, ол роль ғажи. Бастып келгенді урок музыкады ескім хайди сарынып ше. Есіразы аның үні басқа балалардың артық болған. Тембр голосы хайдыгды, хайдадар үні үкеріх. Аның ололықты сағын мұлғым. Аның қады ағапулызығы сарнирге Хайдадар хчелер аның үнін испыл ғынды
Айда дар хчилер аны баста пазох истерге. Аның сарандары. Маңнанче прайнима, маңнанче спорттыңда, бу вокальный конкурста да. Зинаида Петровна Володина сағым уда сарнат басқа күстінше. Өсеткін олығыстың үні алыша. Чесон зар анының айғызарға пөгінерін тіста бенже. Таланы балалар гүп тадыр балызы. Айдадар күстінчік балалар. Айдадар челер сарниргі. Конкурстарды айғызарға марығды. Олардың бірсі Володя. Олардың басқы Майнагашев Володя. Амсикс класты үгірінші пістің асқыстағы лицей-интернатты. Айдадар күстінчі қолық. Біз кластың сғары мен аның айғызсем. Ол қытше айдадар сарынергі. Уроктар соның репетициялар. Аның азырнып уроктарға ударарға керек. Алнында тізін тренировкалар. Ды келген перылдыры немі ады кем болды. Федор Ағбының келген. Федор Калычаков, я. Оланы ескен, ол тен мағыт аның немі даны, мағыт тен. Хықыршым тен гитарының, бас гитарының ойнергі өгірдірген. Аның вокал болырды, шоқтынған болған. Нема. Ну, маңжоғыл, маңнын мен жілір. Олардың уроктары шарым үске бірші, тұс бірші, екі жасты тұс бірші, үші асқа жет парешісі. Аның үші асты азырын мүлшілер, абет азырын мүлшілер, аның ұжы уроктар ечілер алты жасқа жетірі. Ну, олар шарым беске бірші, ой, алтыға бірші, деді, андыды. И алты жастың олардың ұжы тренировка екі жас. Аның шарым кеті 9 жасқа керу, оның артық маң жоқ олардың. Басқы жерзер алдырыттың бірде аралыс бұл бенжелер. Юграчыларына шоқ тазып, Володина ебензер, Казанов, Калзар, апар келерге сұрнып алғы біз. Амысыларды субота деп зәпар шелер бі? Но. Автобус апар шел? Шоқ, бірде нема, бірде нема. Еже бабас кеше, алғашы. Апрелерін, апрелері бүденімі, автобус түгінді. Андығы бұстарыңа ремзеп барығы керіксер, е? Но. Апрелері қалшы бүде, вақытнайларға. Олар да азыр шылырынды. А сен ұдай бізе жүрші ма? Но, жүршім. Бірі тұнық күніне бар бұз ұқсақ, сықшы боласың. Но. Ам... Сенің ақшы толтыр болғын болсыз, қайдақ машина балшықсың болсыз? Білмейсің ма? Но қайдақ машиналар көршесің бе? Сен ер балысың? Көршем. Но қайдақ мағыт машиналар сен күңіне көрше? Көрше. Көп? Но. Мұны көрзі мұнзы мағыт, е? Но. Тізін көрзі аңзы? Но. Ақшы толтыр болғын болсыз сенің. Ал ақшыны қайды қорыдан шықсың? Мен білмеймін. Но родителлерімнен де, же бабамнан да тұра алып, пренімі алып берешіксім оларға машина. Но бұзыма тұрып үйдірілерін шықсым. А қайда бүдіріп шықсың? Мен алды. Казанов қыдық? Но. И білмеймін. Городта квартира қылсалға. Машина бала шықсын. Но. Ағайды тоғыны шықсын. Ағай тоғыны шықсын, ақшы толдыр болсын. Тоғыны шықсын. Ағайды. Городтан әрін. Но кем болып, ауыт педи көрінің. Мен педи нема, әмчәсінеке қытшым бара. Бұл шерінді мағат. Істік? Но, істік.
Ике томын я. Нанды. Ике томын. Нежлер шас оларға? Бір жіне он бір, а бір жіне бізай. Володя хынып түрен шерінің ершоқтап шықыны көзсе, Хади хыншал позының Казановқа алына. Тігіз ақынды шықтапшым. Бұнды тұғынар тоже күф бір. Ол сәрі қадедылшы? Бұйын түркі, бұй шығар қал. Мұнды мен үйгіренгім бұ школады, а мұнды балалар үйгіреншілер. Істің школы болғынна? Но, мағы тұған. Анашқа өзі прекірдің ма? Но, күргім, но. Педірскінір пысандар немі. Қади каникулар өзі волейбол анда өнеге жүшіз. Каникулар болзылар. Анда үйірді теннис үйіне жүнгізіз ше. Қайдың суғақ ше мұнды? Да, сұқ суғақ ше. Асқыс ше? Но. Мұнды пұсым шес. Мне артық. Біз шестік түшес шестігі зақынде. Мұнды немі қызылғы теші сарғыды. Түгді түг зақынды пістің пакос немаларынды. Түгді артығдың кесінді анды юрталары пістің. Анды музей-заповедник Казановканың. Я вот тебе вот сапха побрыгать. Но сапха с тех жилда не мы. Сапха манда. Но у таза санда еще и взира. Тогангам. Холдом сапха. Но. Арно. Ну, пди не мы. Постахзан савсын арарах пыльтше. А на нюгрен мазан пди не мы. Кюси дитин хурдага килш, ну кирек не мэс оказывается, пди просто югрен муза магат не мэдага, цитк не мэс так-то. Кю пним пазы ибда номи дага полсы. Ну пди хсхазан ништан турлафанда, не мэ, архарлы всем анда, анан хойлерда утхар всем, анан не мэ, шикжаста хойлерда не мэ сугар всес анда. Ну, она ирда не мы, но он да, же повым не мало речилар. А пысат не мы, кильзе выходной да иртан, ицис, она не мы, хоккей анда не говорсис. Володина ебенде анан таежезе, Зинаида Семеновна Костякова, пазатайзе, Константин. Володина пескимге кюкт пидемага царнапчазан тапсурганда ол таежеме Зинаида Семеновна тен. Зинаида Семеновна, Константин, мен сырыдың парханарды, Володина, базы сылардың томарды, детепс. Өнітін көзді кепініп шепс. Ең басты баны, пыстың тадарлардың балынтың мақтерге шарабыз. Ең басты бол хакасына мағыт жоқтысы. Сағын пілші, қадеді қызе кертініп шақсы жоқтынши. Аға құрзы бол аның арластық пішіктерін педе көрленді. Тин қайзы күріс үшін алтар ол мұнзы, олық сен алтар ол сарынжы таланы үшін. Педе көрген Зинаида Семеновна ескінді мен кем-кемге педе көктезін кенді ұл жаматып ши Зинаида Семеновнаға жоқты пернер постарың арынығар. Амин ойма шоқтым. Ну, кішеді үксіз күн маш қалғы же. Ну, школа соның ұфуыры тоғысқа кіріпсіз күн. Нектер сай, нектер зағарға. Анды тақи. Пен жағата жеткелекен ұлсақпыз күн. Бұрында банкрот бұл барған. Өтсізгі жыл тоғынған. Сілер жеті сарына жығын сарматып? Сарына жам, ағын. Сарына жам. Анда қашарадан қосте. Семья шырта жам, айны қашырттар. Не сапшысы, баста време тақылдың жасап жүрсіз. Анда деш бақарат жоқ қолғын. Анда бір қыз жақ, бірдің қыз жақтары. Дейіні. Ой, Зина, у нас там не говорим, был там минсарный штат. Дешевый штат. Хотя дар
үшкерсін жам түше сенің сарнышыныңа. Ампу баластырге күхтен болар ба? Нүнте сақын жән, мамызындан да олысы ол. Илеткен шоны, ирге шобалар. Езенің шөрен хайылдырғаннар. Ерткіліп арған тұсынан қадаулар. Сені жәсөре қадағдалар. Сеже сүрін хандағдалы. Сцена сарне келіскін ме? Келіскін. Әді жүршіңіз ер? Мұнда ұстуфат бұлжасыз бұқылуыпта. Бұдей дебірейсе бұрды сарнат жейдер. Алыпны бұрды. Сейда. Ұлғылағым түше. Стол ақтына кіріп алып, анда ұлғажын түше мамының сарымызды. Володя Майнагаштың ұлғылары көбізі қақастыршылы қомы неміз қарбасқынар. Школа тың сқары, ну, начальный класс тың неміз, Володя начальный класс тың сқары, қарас қары, мен пятый класс суның бастам. Анын тоже, ну, при... Анын школа тұсқынды. Тус, ну, соревнованияға шыр, анды. Шыкінде орын, аның алғым. А, бәде, үгірініңі барығы етсе оңдай болар, үгірт балығы. Ну, мен аға кері шыр шыртызым. Шыртығы сақын шен, пауылызағы керек. Да, конечно, хати, если тузының барығы желание заолды. Олама мұн бір қас тұлзым, үмші сарбарым түші үрінігі. Ол тұстас қыстың келше Володияның әжізі. Олығы сақандоқ писайлық тұңмызын қолға аларға шүгір барыпсқан. Уға парсықтар әкі ұлы қарынды стұңмаларына. Володия бізер келгініне ең тұң өрінші тұңмызы Коля. Менің адым Коля, мен үгірінчен пис класты. Әді үгірінші зіл? Мағат. Ағыт, үш жоқ? Барлар кемес. Бірді бол барше, е? Базын ойнымы дегі құчыз ғой? Мен футбол ойнышым, хоккей ойнышым. А күріс бар бі? Шоғыл. А болғын болзы бара шықсын ма? Но. Сен ам, ажын келзі, Володия келзі, келін қарбыз күрші етер? Но. Қайдың сүндейсің сынағы, е? Ал сарын-сарын өпшесін сарын болшы ма, бірек? Бейненің қайды? Бірде сарын қол бен жым? Сарын ерің келше бі, бірек? Асықса, өгінің бары шықсың ма? Ну, свалыз, күшвашам сұл, мүнді күшколады. Кохработник был в Турции. Ам декретный до утра. Ксивал. Мало кип тут был шестер? Ну, мало тут чевс. Хойлер, сусхалар. Танахтар в рай. Ан за подарок шишек-то шичебовар? А ее грудного пара гейтпсы? Но... Ам Володя уже из восьмой класса. Мәнзі құшты нам ебіді баққа, мұнда ебі аразында болсы. Мұнда неге класс қыштырсыларды? Бізді мұнда 9 класс қыштыры. А ондай болсы едек перебізі шықсыр бі? Ну, ондай болсы перебізі қысақшы мам 9 класс оның амдар оқ. Балыңарды кем болсын тіп сақшы сер? Ам ол қадетегі.
Нам Володя не мягче, кулуэ. Ну, сахче мартиски в ухварзнут, пусал он дядя сахче. А что-то с растрелы гланды, а на голове не что-то. Алдағы жіпабыларға олғынарына зыға тұрғыспаларға ойын емес. Бүйінгі күнді қазына сәрені оларға болызық жоғылда кергішерер. Қазынадың ма? Еші алғылықсым. Амны, как многодетный итішім. Ну, тенір льготылыр пұсвет немелерге, топливы. Білбейші мам, алжан болым, наверное, итірсілдім. Балақшы зынынжы? Единовременный. Ну, балахшы. Айзаның. Айзаның мы. Шкус Хырсовковый пробовала. Ага, искрывали тоже. Успала. Ну. Так соболзык шел, где? Чел, ну. Тухсты тоже ся, не мы. Сярым ставка там тухтим. Тоже. Смунгзих. Зарплата. Володең пасты постелінің өтірі шоқтыс болшытқыны қызы күгініне кірше. Түрен тілтізің ибдің әжі пабадың пастылша. Сіздердің класты бірай ол күрістің баларғады зар қайдық тілдің жоқ сезір. Біз қазық тілінің де жоқтысылар баларында. Ну, біздің қазық тұр класты. Оларды қыда қазық тілінің біз. Ненде бала қазық? Үш. Асылар тадарлар ненде? Ну, мен, где он жүрт? Райзулардың постеры. Ал балар күстімен же қақасылымен көрінер? Ну, жәлді Антонин өгірші оларды, но әдеті келсе оларды. Не пысамын, нема күзіз. Әде, сынка, анды олығысты, қазықты алығыс, нема бұс өгірінзін, нема же сестерді. Жәлді Антонин өтен өгірші олар. А... Прай пансион, да, зарынчысы, харбосысы, прай орсыны? Ну, пансион, да, бүде қазық тісілер көп. А комнатада тоже қазық тісілер? Комнатада бірді қазық тісілер, бірді тадарлы тісілер. Югүрчілер қадар тілдің сұрдың жоқ тісілер? Ну, біздің көзі қазық тілінің, тадар тілінің не? Тадар тілінің сұр. А қақас ұрогындалы? Ну. Тадарлы сезер ба? Андалы сен ебделі қақасылың жоқты сезін бұл? Бірде езді бен жесілерді, оға қазық тіп сезер, тадарлының жоқты сен арулығылар өй бұртпен жеге? Жоқ, бірді ұрып тұлшыз, тадарлының атычат болсы, немөтшілер тадар, ну, қақасылың ұрып немес, қазықтылының жоқты сезінді. Замешан ештелі ба? Үрніміз кейбзер келгін болса да, Володя еб арасында қайын арғымаңнанша. Пу өтті ол позы сапқын, тұрбан, тастан. Амоқтың ол үжі пабызына әзістік болсы болша. Аға шоқтерға керек шоғыл, қайды қайын арға еб арасында. Пысқа табу қасқысар келгін тұсты, Володяға уроктыр идарге керек болған. Пу олығыз позының алынында бөгінір тұрқысалғын. Позы. Школа соның ғайдар парарға үгірін әргі, кем поларға. Аның үшін оламуқтың позын посалбысқы күстінші, үгірін әргі, спорттың айғызарға. Асқыстағы школа лицейіндегі күріс клазында үгіріншкін олғын әрға тренировка, ал ұртызындағы күріс тұрызында ертше. Күнің сай пер келіп, итерін тычалар, ұстарын таптапшалар, кіші күрісілер. Мердуретинск за жүргім, тігі жылды Назарова за жүргіз. Мердуретинскті пустақ орын алған, Назаровды третий орын, үзінші орын. Қақай сет, ода шүршезің марғылар? Ну, мы республикады пустақ орын алған, де бұқанды болған. Мені мандара қарғызызың? Марғылар еншағынды қайдық? Ну, пүнделді Атлант, мұнда сұстылар. Қарбыз ғанды сақшы.
Тренерлер по палежақтарны постың палалары шілі көршейлер. Олар дыңар прайда неме пікшейлер. Біз мені лагерді көршіскенде, біз лагерді көршімешінде самы сейтіктерді кімнің қайды немізді жізе оңдайы. Тіспен палежақ құрығылы. Құрығылы тіспен палежағыз. Ол междуречен сейшіргенді марағыларды пастағы орын алды оған. Бір олығыз қыда бір балда берген. Ин артық көршіскен біздің асықсағалардан сақында Володя олығыз. Он ходит в тюрьму, таланта первого положил в стан, прайс Ахина, и по творчеству Ахина Бдялбаза, и спорт Ахина Албаза. Педиаск стала пансион до Чуртепчаткан, сикс кластан Югрынжизе Владимир Майнагашевтан куны иртпарша. Тогда хата бог тренировка, уроктор, репетиция. По кездык на пасхайдах сахстан тимны дебис. Таланық, күстіншік, тұңтадыралында шүртіп шыған олығыз Володя Майнагашев осқыз, Хакас олығыз қызы жықтырның, мұның мұндар шүртазы қади салыларынар сақсырып. Олардың пабажелерінің палаларына пөск үгірдік перірге күстері шидірбі. Школы соның үгірдшілері тренерлер, полғанықтырға, орта шол табарға полызырны. Олар постары көңілерін, холарын түзірбін, шүртасты жоларын табарларны. Хотя сейчас на самом деле, а он так это, ну не то. Меня мало.